Bendiciones. Qué bonito se mira en familia. Buenas noches. ¿Cómo se dice buenas noches en inglés? Ellos, hello. Mira, Good Hello. morning. No. Buenas Lo noches. que la parte de mí quiere estar para que vean. mira, te vos me voy a quitar Lo que de pasa- aquí. Buenos días. Estamos Good- en no. noche. Está enojado. ¿Cómo se dice usted? ¿Como saludo o como despidiéndote? Buenas noches. No, como cuando usted llega a alguna casa y Por ejemplo, saluda. usted llega a alguna casa Good y deed. dice, Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Si querés saludar, ¿Quién habla? hoy no decir, hey, what's up? hey, Rolly, Permisito, what's mi up? Ah, Vaya, estamos aquí reunidos bajo esta fogata media loca y porque sí tira chispa esa cosa. La leña es va. Con lo que no me va a tirar para el pelo a mí. Pues alguien anda asustando allá abajo, muchachos. ¿Quién será? Armandini. El chucho es Armando. ¡Armando! Ah, Quiero pues que sí. me la ponga. Hoy. Huele, me he asustado. Vaya, Kevin. ¿Dónde está Kevin? ¡Kevin! ¡Kevin! Chuy, Huele, la cosa está peligrosa, algo muchachos. de miedo que te haya pasado. Uy, aquí me suena el churute. Pero Kevin quedó pendiente. ¿Te acuerdas la historia que nos iba a contar, Sí, va? what? Cuando íbamos allá. Ajá, no Walker. ¿Cómo es aquella? No, what? ¿Cómo que barco usted? ¡Kevin! Se le solicita aquí, por favor, en la sala de redacción. ¿Quiénes son miedosos de acá, los que están presentes? Todos, sí. Brenda, Yo más o menos. la Avatar, la Wendy, Diana, la Mica Loca. ¿Quién más? Yo no tengo miedo a nada, solo que... No, vos miedoso. ¿No? Nada. No. Yo no tengo miedo Solo a cuando nada, ven la solo que moto, de cuando noche pagan ando sola. Arrastrala. No, Ah, a la rastra tiene miedo. No es miedo. Barra, ¿usted es miedosa? Digo miedoso. No, yo miro espíritus. Ah, no, hombre. Cálmese, Mickey. Pero cuando anda volando. Ah, sí, cuando anda bien crazy. Crazy. ¡Kevin! ¡Oye, está ocupado! ¿Qué? ¿Ah? Ya recitó. Resucitó. Mire, acuerda que usted quedó pendiente como una historia, va. Ah, sí. Pues si es tan amable de sentarse por ahí donde no hay espacio. No sabes quién es, pero siente. Dime, Kevin. Lástima que no hay, Sentate, no hay hombre. ¿cómo se llama? A ver ahí. No hay luz aquí, no, que nos hubiéramos traído para ver aquella antena, nos hubiéramos traído para ver la Pues sí, no estamos hablando pues que deforme. Me da miedo. Esas son buenas en la noche. a una de miedo, a una película de terror. Bueno, que Vaya, escuchen todo por favor a Kevin, muchachos, que nos va a contar una historia sucedida el día de ayer. Ayer fue, va. Sí, ayer. Vaya, escuchen, pues. Ay, no, que... Vaya, escuchen. Fíjense que, bueno, ayer por la noche me pasó algo, una emergencia, va. La niña se me enfermó y le salió una alergia bien fea en toda la piel. Ah, achí. eso cualquiera. Mire, Sí. camarón, ya me fui a poner otro tipo de Ahí ya anda protegido, pues. Sí, es que. para hacerlo. Pei, Ay, pero Pei, estaba bien rico. ¿a usted lo asustan o usted asusta? Yo las dos cosas. Dele pues, Kevin. Pues sí, camarón. Y se me enfermó. Escuchen. Cuando Aruca. estoy hablando de esto de las 12, como 12:15 de la noche. Y me levanté y dije llamarle a las personas que hacen viajes, va, y no hallé transporte. Y no hallaba cómo hacer. Y como tengo la moto, llegué ahí, le dije a mi papá que necesitaba ir a la clínica de noche, va. Y estaba bien oscuro y a mí me dio un poco de miedo salir, va, pero era una emergencia, va. Nos fuimos en la moto y allí por abajito. ¿Quiénes llevan? ¿Usted, su esposa y la niña? Ajá, iba mi esposa y la niña. Y eran como las 12:25 quizás. Abajito donde vive la Huela, a esa hora. Ajá. Yo llevaba un poco de Dicen que miedo. es la hora que sale, va. Pues
digo yo que a esa hora salen, pero cuando le toca que lo asusten a uno, a cualquier hora puede ser. También el día, sí, Sí, va, en porque a el mí me día. asustaron el día cuando estaba pequeño. Y Pero quedé jugado yo. y- No, que vos haces así. Va, pues, déjenos caer. ahí por donde latió abajito, por donde vive O sea que ahí en la Giovanni. delicia. Ajá, ahí en la delicia. Ahí por la vuelta. Vaya, primero pasó esto, mire. Unos perros salieron a ladrarme en la moto, así. Los de la Manuela. Ajá, no. O la ahí donde ¿cómo vive llama ahí? Giovanni. Unos perros Ahí ahí. contra la dietita. Y se me pararon enfrente de la moto y no me dejaban pasar. Ah, tanto así. Estos perros, dije yo. Y aceleré la moto y casi les pasé encima. Va. Abajito por donde agarra ¿cómo se llama? La Sofía. Ajá. La cosa esa de la pasarela. El puente de ¿cómo se llama? De hamaca. Ajá, vaya, ahí salió, no era perro, camarón, así mire, de este alto, Hola. un animal negro, Ah, camarón. ya lo ha escuchado usted. Así, Ya me rizó la piel, muchacho. así ve, el animal negro, Más grande. más o menos así, más o menos. ¿Qué color negro? Ey, camarón, Pero no tan feo. Es que el animal era grande, negro, pero no como yo. Pero no tan feo, por eso. No por eso, era más feo yo. En un tiempo. vaya, y le estoy hablando, quizás eran las 2:30 ya, y Duele la cuando cara. ¿quién? pasé por ahí, Nadie la tiene. y salió así de Ya me la rizó la piel, pasarela, muchacho. De salió. plano te lo Hay digo. un palo como de aceituna ahí, va, ¿no se ha fijado? Vaya, de almendras, ahí salió el perro así, miren. Se me quedó viendo así en la moto y los Negro ojos, era, dice, rojos. los ojos rojos, camarón. No le creo Ah, ahí. rojos, aunque no me crean. Prométalo, como hombre que es. Como hombre, ¿qué es? Ey, yo hasta esto de aquí, mire, toditos los vellitos así se me pararon Y cuando su esposa lo vio también. llegó el saibillo, no, y llevaba un frío así, mire. Así iba temblando, y iba para el camalote. En la calle, así, mire, y todo esto. Y llevaba suéter, y llevaba 2 pantalones, y así temblaba. Y cuando llegamos a la clínica, me dijo mi esposa, ¿y qué te pasa, vos? Me dijo. Y yo intentaba hablarle, y como que me trababa la lengua. Pero mire, disculpe que no le crea mucho, va. Ajá. Porque la Increíble. incredulidad, como sea. Que soy incrédulo, pues va. No, o sea, sí sé que existen los malos espíritus y que sí asustan porque yo lo viví de pequeño. Pero la pregunta es la siguiente. ¿Cómo pudo continuar usted en la moto y cómo no lo vio a su esposa y cómo no le dijo en el momento a su esposa, ay, mira eso? Mire, ya nos pasó una cosa con ella. La vez pasada yo le dije, mira hija, cuando ella volteó a ver no había nada, camarón. Y si le hubiera dicho, mira hija, capaz bota a la niña o me bota a mí. Porque es una gran miedosa. Entonces sí pudo analizar usted y O sea, dijo yo mejor. ajá, o sea, lo que yo iba más preocupado por la niña que lo que vi. Pero los perros que le latieron y no lo dejaban pasar, sí lo vio ella. Eso sí lo vio. Uy, qué feo, me dijo ella. Y entonces, abajito yo iba en la moto despacio. Cabalito ahí donde le digo, abajito de la pasarela hay un palo de almendra, dice. El que está en la cancha ya. Ahí salió el bulto así, mire, camarón. Allá alumbra bien. el pollo, un palito. Dice el tío La Sofía que ningún perro. Ah, pues la No, y así, mire, ve, no, un perro no va a ser de este tamaño, camarón. Y no Uno hay lo ningún conoce. perro, uno los conoce a todos los de ahí va. Ahí solo estaban los de la Manuela, pero no estaban esos Y ahí. dice el tío La Sofía que ningún perro le late al animal. Mi suegro lo ha Dice que visto. un día salió él a orinar y así pasó cerquita del callejón. Y el chucho que estaba ahí echado solo volteó a ver nomás. Mire, muchachos, ya que hablan de eso, fíjense que ¿Dónde está bicho? feo yo la agarro a usted. Yo estaba con susto. Pues sí, Y esta le voy a poner No, mire, espere, después también, Kevin, dejémoslo ahí en pendiente todavía. Nos quedamos en que usted mejor no le dijo nada a su esposa porque tenía miedo. por miedo de que botara a la niña de miedo. porque La vez pasada que íbamos para San Antonio, allí por los palos de mango, cuando vas a la empedrada así, frío? ahí están unos palos de mango, hay un callejón así. Ahí salió un duendecillo así así chiquitillo. Oye, que ay, santo. Íbamos para la fiesta, íbamos. No será Y papichuga. Papi chuga.
Solo lo mismo que salió así. ¿Cómo le decía? Uy. Feo la Y en silla. carrera para abajo. De veras si corre papi Sugar ahí. Y lo volteó. Ah, no, ¿sabe quién pudo haber sido? Ella lo volteó. ¿Sabe quién pudo haber sido? Felipín ahí. No, de veras, y ese sí corre así, de verdad. Y me jaló la mano y lo fuimos a golpear. Lo ahí. tocó, pues. No, ella, mi esposa, donde Ah. le dije, mira, y ella lo vio y me jaló la mano así como ganas de tirarse y golpeamos en una cosa que hay así a la orilla de la calle, en la acera. Ahí pegó la moto y ya nos caíamos, íbamos igual, la niña, mi esposa. Juela, pero yo he pasado ahí a las 12, a la 1 de la noche y nunca he visto nada, fíjese, en el carro. Es que mire, él iba en las motos también, ¿cuál es la diferencia? Pues digamos. El problema es, no, oiga, el problema es que él salió con miedo desde la casa. Porque yo desde Y cuando que uno no va hallaba así, que- Ay, ¿usted cree que no paso con miedo de ahí? Pero como usted Pero dice, miedo de los vivos. no, pero no creo que en carro o en moto sea igual. No, sí es Usted diferente. usted va en el carro, o sea, va. Mi hija, le digo, Pero, ay, de pero, anoche para mí fue Pero es que mire. más grande que eso. ¿quién está abajo, muchacha? Uy. Hoy. El chucho. Ay, no. El chucho. ¿Quién es, pues? Armando, ¿por qué te tratan así? Que Dios te está diciendo Zapato, chucho. Y Armando es de verdad. Ahí es corriente. Ah, chi. Ya. ¿Dónde? ¿Dónde? Vamos. Por ahí. Role corriente. Estábamos allá viendo el Pues sí, muchacha. Zapatos. Lo que le iba a contar es lo siguiente, va. ¿Quién conoció? ¿Quién es viejo de aquí? ¿Pululo? Ah, Barra. Usted supo, cuando nosotros nos vinimos a vivir aquí en el 82 más o menos, donde, ¿cómo se llama la señora que nos vinimos a vivir nosotros? Fide. Una que vivía de ahí por donde Mario Cerritos para abajito. Josefina fue, Josefina. Vaya. Ay, yo sí me acuerdo. Mire. Hoy Ay, ¿qué pasa? tiene frío, pues. Bastante. Pues sí, bueno, ya les cuento, en el próximo video les cuento la historia. Eso no me pasó a mí, le pasó a mi hermana y tiene que ver con ese perro que dice Kevin. camarón, pero a mí me falta lo otro, camarón. Ajá, pero es que ya le dije. Hoy. Va, esperen, ahorita regresamos.